Hello po sa mga Bicolanos all over the world. So, welcome po sa pilot episode kanang Kaulay Podcast. Ang bagong podcast na madadangog po nindo digdi sa YouTube Music and it's Spotify. Yan. So, kumusta po kamo ngunya na aldaw? Hope maging okay man po ang aldaw nindo. Pero ipakuman po kamo okay ngunya, maghinanyo po kamo sa podcast na and hope I make your day happy again. Yan. So, makapabisa ko pala ako. So, ako po pala si Don Peter Madera Negro. Ang host po kan podcast na ini. Since sa episode pong ini, pag-uulayan ta po, yung arag kan mahiling ta sa title, ano po, ang Kaulay Podcast. Yan. Since bago pa sana po ang podcast na iniligdi sa Spotify and YouTube, yan, pag-uulayan ta po, yung magiging overview o objective ng Kaulay podcast. And this episode yan, may Q&A portion. So, aramon ta po yung sabihon tang mga hapot na bad may hapot nindo while you're listening to this episode, di ba? So, pagi kayan, sisimbagan ko na dagos. Yan. So, madawan po muna kita sa first question. Yan. So, para po sa mga listeners outside Bicol region, yan. So, may mahihiling po ka muna word na kaulay sa Kaulay Podcast. Yan. So, ano po kaya yung word na kaulay? Yan. So, kaulay po means kausap. So, tanong po isipan ko na Kaulay Podcast yung magiging title kang podcast na ni. Yan. So, gusto ko pong mamatikan mga listeners na tayo po solo while nagdango po kan podcast na ni. So, sabi yung tang may kamong ka-chat, may kamong kaulay, makaulay in person. Yan, may gibo ka mo, tapos solo-solo ka mo. Yan. So, habang nagdadangog po kamo kang podcast na ni, mamapit nindo na, di ka mo nagsusolo. Yan. So, next question naman. So, tanong po, Bicol dialect ang podcast na ni. Yan. So, first of all, syempre, as Bicolanos, yan, na nagdakula sa Bicol, yan, tod kita magtaramning Bicol. Yung fluent sa atin, lalo sa mga Bicolanos, di ba? Tapos, gusto ko man po na magdagdagan yung Bicol content digdi sa internet. Siyempre, may mga bisado man kita na content creator na mga Bicolano or Bicol ang content nila. So, diyan si Boss Carrepa. Tapos si po to? Lingo ko na to. Yan, si Conyo Bicolano. Tapos, in terms of music, yan man si Nonoy Peña. Yan, shoutout sa mga Nonoy's Angels dyan. Kaya ba ako dyan? Yan, so, tapos si Diwata. Yan, yung mga Bicolanong singers. Tapos sa pagpa-podcast, yan. Ang lately na daw ko sinda, yan, si Taga Bicol Podcast. Yan. Actually, sarong ani sinda sa naging inspiration ko para ma-push man ang project na ini. Yan, so, sa next question naman po kita, medyo nagkakaano po pote. Medyo po dyan, may dead air. So, di bali, matutod man kita sa next mga episode. Yan. So, manungod sa po yung podcast na ini. Yan. So, ang podcast pong ini is pag-ulayan tayong sarong specific na topic or things na kakapurutan ta po ning leksyon. So, pwede man about sa friends, family, about sa sarong bagay or quality or kwalidad ng tao or mga iba pa. Tapos hihingwahon tam po na yung title kan every episode is pahapot. Nganin pong paagi kayan, masisimbagon po yung hapot na ito pag nagdagong sinda sa episode na ini. So, is it that amazing? Yan. So, digdi na mo kita sa next question. So, why did I start this podcast? Yan. Para po sa mga viewers ko talaga from the start. Lalo na sa mga subscribers ko sa YouTube. Yan. Nagbablog po kaya kita since 2022. Yan. Tapos, naisipan ko man ngunya na taon, what if lagun ko man pagpo-podcast. Yan. So, yan yung naisip ko. Tanganin baga, sabing baga sa sa ibang pananaram, bako naman paulit-ulit yung i-content mo. So, nga, yan. Para maiba naman yung content natin. Tapos, ang tanda ko guys, yan, sa pagbablog ko ito, yan, ang usual na content ko is a day in my life, tutorials, tapos iningon yan, karaoke covers. Kaya ngun yan, naisip ko na idagdag po yung pagpo-podcast sa magiging content ko sa YouTube channel na ini. Kaya yan, every week, pwedeng halimbawa, podcast sa week na ini, tapos next week is vlog, tapos next week, podcast, yan, para balance it, di ba? Duman naman po kita sa
next na actually guys, bago sa next na hapot, yan, hindi pa pala yung ko, rason pa naglag ako sa pagpo-podcast. Yan. So, kadawang rason ko po is gusto ko ma-enhance yung ability ko sa pagtaram. Yan. Paano po kaya guys, sa mga di nakakaaram yan, I'm introvert, meaning di ako sanay na makipag-ulay sa tao. I mean, nakikulay man ako, pero iba kung araw ka iba baga na fluent, walang hiya, joke lang. Dahing sopog, dahing kayong sopog yan, tamang word, yan. So, pag sa pagpo-podcast, I'm hoping na maging natural naman yung way ko kang pag-speak sa future, di ba? Tapos guys, gusto ko talaga, actually, parang pinapangarap ko man syempre, wala man masama na mangarap. Actually guys, parang gusto ko man daw ma-experience yung to, na mag-MC ka sa sarong event. Yun talaga ang pinaka-dream ko, even though nasabi ng bako man gayong dream big, pero yan talaga yung gusto ko, mag-MC sa sarong event. Kasi parang feel ko bad yun pa yan sa way para mag-boost yung confidence ko. Yan. Tapos ang pantulong rason kaya nag-start po ako sa pagpo-podcast. Gusto ko man po yung ma-educate yung mga listeners sa abot kang makakaya ko. Lalo na po ako, I'm a Gen Z. Yan. Gusto kong ma-educate po yung mga kapwa ko Gen Z about sa sarong bagay. Halos na kung mahiling po kita sa social media, halos mga nonsense yung ibang content. Di man sa may talagang sense. Kaya gusto ko na bilang Gen Z, I try my best, sa abot ng makakaya ko, ma-educate man po yung mga ka-generation ko. And bako man pong ka-generation ko ang nagdadawang kan podcast ni ma-educate man po ka mag-awas. Abot lang mo kaya ko. Yan. So, next na question, baad may hapot nindo So, gurano po kalawig yung podcast na Yan. So, ang gusto ko guys na lawig ang podcast na mga nasa scale 5 to 15 minutes. Para sabihin tanday man po bago mo maboring habang nagdadangog, di ba? Tamin sa pag halimbawa may kaulay bakit haloy-haloy nagdada sa to. Syempre, mabubo. Garong malalangkag kita. Garong sa isip-isip tapos nagsasabi na, ay norin, daw? Po dyan? Yan. Garong, daw time siyang matapos na pagtataramnan, haloy-haloy, di ba? Yan. So, yan yung mga 5 to 15 minutes lang ang lawig ang podcast. Para somehow, di ka mo maboring, di ba? Yan. So, next question, na rin po kita ma-upload ang podcast. Yan. So, ngunyan po is December 5. Yan. So, naisip ko guys na ma-upload ako ng podcast, mga 1 to 2 podcast every month. Halimbawa, ngunyan na December 5 podcast. Next week, vlog, arkan sinabi ko. Tapos, kung kaya pa man kan time ko, bad podcast naman next week para sabihon di ako marugado sa pamodcast since nag-start pa man lang ako. Yan. Tapos sa mga next question naman kita. Yan. So saan po madadangog yung Kaulay Podcast. Yan. So from now, sa ngunyan guys, available po ang Kaulay Podcast digdi sa Spotify and YouTube Music. Yan. So, dyan na po nagtatapos yung hapot simbagan sa episode na yan. So, hope na simbagan ko man po yung iba sa mga kahapoton nindo. Pero kung may mga hapot ka mo guys, yan, mag-comment lang po kamo digdi sa YouTube and Spotify. Yan. So, isa marita po yung napag-ulayan sa episode na ano nga na ito. So, mapagpag-ulayan po sa Kaulay Podcast and manungod sa mga bagay na makukuhan ta ning leksyon. As in, maging motivation sa aral daw. Yan. So, salamat po sa pag-listen kan Kaulay Podcast. Hope nagka-idea na kamo sa kung ano kaya ang objective kang podcast. Lugod mag-iribanan po kita sa next episode. So, my name is John Peter Madera Negro and this is Kaulay Podcast. Ang podcast na dinisenyo para sa mga Bicolano.